läks või? Käib. Oh, musklid. Tut-tut-tut-tut-tu, milline ilus, kuid kohmetu laupäeva hommi. Oi, saad seal. Wow. Soin pähe, kikud endiselt tees. Voi, voi, voi. Tere, vanaema! Võtsin tere, vanaema! Tere, sõne! Kas kuule ära tõmba minna aast? Oli, sa oled jälle nii palju maksemaks läinud, aga ma toon sul ikka veel rohkem jahu. No hei! Tule astu edasi! Ma võõrustan sind sellepärast, et ma loodan, et sa teed päranduse minu nime. Tule siia! Ma pean su sisse lihtsalt sõitma. Tii! Okei, jalad puhtaks. Fine. Kuule, lugu selles, et ma tegin teed, sest ma mäletan, sinule meeldib must tee piimaga. Oi, see on nii tuline. Minu jaoks ei ole aga tuline. Minu jaoks ei ole, aga minu jaoks on! Mulle vastu nina. Aga tasa. Nii, see tee on liiga kuum. Aga pane mulle veel. Me teeme siin maes nähtamatud teed. Nii. Oi, ikka nii läpane. Oi. Istrit siin kasvab. Oot! Vanaema! Meil on... Tui! Kuule pruu! Ma tegin lihtsalt üle mul triiklaud kohd kaasas ja triikraud. Kas need on minu pakkerised toonid? Minu pakkerised toonid! Kõik on hästi, kõik on chill! Kõik on hästi, toon mulle teed! Head aega, hakka minema juba! Kill. See on võimatu. Ma arvasin, et ma olen loomulikult inimene, aga see ei tule.